Brdo Hum u pozadini, potom Žišci i Žižaška kosa, negdje u pozadini Brgule i vrhovi Zvijezde iznad njih, pa onda Višnjići, Daštansko i evo na lokalitetu Zvijezde poznatom pod nazivom Svjetlice velika oluja i grmljavina. Ovdje pak na Bogošu vrlo lijepo i ugodno. Ali obzirom da se ova oluja pomiče ka jugozapadu, trebao bi ja brisati odavde. Da, idemo. Doći ćemo opet kad rode šipovi. Valjda neće ovako grmiti. Znači nazad. Na Bijelom Borju pravi ljetni pljusak. Sad ću ja polako na Brezičku bananići. Evo dvije srne na putu niz Brezičku skoro do vijadukta. Ćao Bogošu, vidimo se neke druge prilike.